Ya Habibi ya Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zuriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabban bil islam dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabban wa bil islam dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabban wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita mengaji kitab kandungan kitab Bidayatul Hidayah di halaman 4. Insyaallah minggu depan ini adalah dibawakan kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi bidaraini amin. Syahdan ya musanni. Bermula hukum belajar ilmu usuluddin. Ilmu usuluddin dan mengajarkan ilmu usuluddin ini hukumnya wajib pada syarat. Wajib pada syarat artinya tiada dimudahkan pada meninggalkan dia. Ada boleh diintingakan meninggalkan mengaji ilmu usuluddin. Mengajarakannya pun kada boleh diintingakan. Jadi belajarnya kada boleh diintingakan, mengajarakannya pun kada boleh diintingakan. Karena bertahan gurunya karena muridnya kada. Jadi siapa yang diberi oleh Tuhan kedudukan sebagai guru kada boleh mengintingakan mengajarkan ilmu usuluddin. Siapa yang diberi kedudukan oleh Allah sebagai muta'allim, orang yang belajar, kada boleh juga mengintingakan. Sama-sama gurunya lawan pengajarannya, muridnya lawan menuntutnya, jangan diintingakan. Ini setan tuh bisa benar mahaur-haur di kita nih, menginting-intingakan akan ilmu yang Allah wajibkan dibelajar.
tapi membisikakan menyungguh-nyungguhi belajar ilmu nang kada diwajibakan. Nah ini harat banget setan tuh mau umbaani. Nah maha hanturinya lawan hati kita. Sampai-sampai setan tuh bisa mengucapi di benak hati kita. Sekali kan dia belajar ilmu usuluddin, sisanya tuh larut-larut aja. Ya amni sudah nangka ini nih lah, bahayanya luar biasa. Nah, pemudaratannya luar biasa. Maka dibahagikan wajib pada syarak itu dua bahagi. Jadi di dalam syarak itu nangaran wajib itu dua bahagi. Yang disebutkan wajib pada syarak inilah ini dua bahagi. Tadi kan belajar ilmu usuluddin, mengajarkan ilmu usuluddin ini adalah wajib pada syarak. Nah, yang disebut wajib pada syarak ini ada dua bahagi. Nah, pertama wajib aini ngarannya. Aini. Wajib aini pada belajar dan mengajar. Apa maknanya wajib aini ini? Yaitu barang yang mengeluarkan mukallaf daripada taklid kepada tahqiq. Nah, kita orang mukallaf nih asalnya taklid jadi tahqiq. Nah, ini di dalam ilmu usuli tadi, kajian ilmu pondasi, ilmu akidah, ilmu tauhid. Ada kawa taklid itu nang umpat-umpatan tuh kada kawa empat anu kada kawa nang kawa taklid itu di dalam ilmu furu'i. Nah, di dalam kajian furu'i cabang. Nah, ya cabangnya dari usul ini ya fikih. Nah itu ayo taklid ndak fikih berumpat Imam Syafi'i. Nah itu tuh ndak empat imam Malik, ndak empat imam Abu Hanifah, ndak empat imam Ahmad bin Hanbal. Dan empat imam nama ikut imam nang empat ini. Nah, ya boleh aja nih tak. Tapi mun masalah ilmu usul ini, nah jadi ini ngarannya wajib aini. Nah, baik lawan nang belajar ataupun nang mengajarkan. Nah, nang keluar si mukallaf tadi dari taklid kepada tahqiq, ampih ini jadi taklid. Asalnya taklid ampih menjadi tahqiq. Nah, dan sakurang-kurangnya mengetahui akan tiap-tiap akidah dengan dalil. Ini sakurang-kurangnya. Nah, sakurang-kurangnya mengetahui akan tiap-tiap akidah dengan dalil, mengetahui dengan tiap-tiap iktikad dengan dalil. Nah itu kurang-kurangnya.
Dan jikalau pada perhimpunan sekalipun. Nah, tahu tuh tiap-tiap iktikad dengan dalil walaupun dengan secara perhimpunan, ujar bahasa kita global, secara ijma, menyeluruh aja dalilnya tadi, ya cukup aja sudah. Ini ngarannya wajib aini, ma'ajar dan nang belajar, kada boleh tetap menjadi taklid, berpindah asalnya taklid jadi tahqiq. Nah, belajar ilmu yang ini nih, dari taklid jadi tahqiq, wajib nih, wajib aini ngarannya perorangan. Lalakian binian nih, nah, nang kedua wajib kifayah. Nah, wajib kifayah yaitu barang nang kuasa pada mentahqiqakan masalah dan mandiriakan dalilnya, dan kuasa pada menolakakan syubhat jika didatangakan orang. Nah, ini nih wajib kifayah ini nangkawa pada mentahqiqkan masalah. Ada masalah kayak ini, kau mentahqiq ini. Maka ada kitab tuh, kitab anu ditahqiq oleh anu, nah, itu lah buku anu ditahqiq oleh anu, itu. Jadi kita pembenarannya, membenarkan. Nang kawa nang kuasa, nah, pada mentahqiqakan masalah dan mandiriakan dalilnya, dan kuasa pulang menolakakan syubhat. Nah, kuasa pada mentahqiq masalah, kawa mandiriakan dalil, kuasa pulang pada menolakakan syubhat. Nah, jika didatangkan orang kesubhatan tuh kawasidin menolakakan. Nah, itu adalah masalah-masalah kawasidin mentahqiqakan, kawa pulang mendatangkan dalil, nah, bukti, penjelasan, burhan. Nah, itu tah kawa pulang menolakakan subhat-subhat. Ini ada nang pemahaman subhat. Nah, itu kawasidin. Nah, ma'anwakan pemahaman subhati menolakakan. Nah, pahaman nang kayak ini nang bujurnya demikian. Nah, ini pemahaman nang subhat. Bermula makna hukum itu yaitu mensabitakan suatu pekerjaan. Nangaran hukum itu menetapkan suatu pekerjaan atau menafikan dia, dan nang mahukumakan dia. Jadi menetapkan suatu pekerjaan atau menafikan suatu pekerjaan dan menghukumkan dia dengan isbat atau nafi. Menghukumakannya menetapkan atau meniadakan. Nah,
ada kalanya syara menetapkan sesuatu teh atau meniadakan suatu, itu ngarannya hukum. Nah. Jadi suatu pekerjaan itu ditetapkan atau ditiadakan, itu ngaran hukum. Lalu mah hukum akan menetapkan pulang atau mengadadakan, menafiakan. Nah. Ada kalanya syara. Nah, menetapkan tadi atau meniadakan tadi, ada kalanya akal. Nah, menetapkan dan meniadakan tadi satu pekerjaan. Dan pula ada kalanya adat. Nah, jadi nang menetapkan satu perkara hukum tadi, menetapkan satu perkara adanya atau kadadanya, dan menghukumakan pulang adanya. Nah, menetapkan atau mengadadakan. Nah, ini bisa nang mengadakan atau nang menetapkan atau satu pekerjaan atau meniadakan satu pekerjaan dan menghukumkan ada atau kadadanya. Nah, ini bisa dengan syarat, bisa dengan akal, bisa dengan adat. Jadi ada kalanya syarat, ada kalanya akal, ada kalanya adat. Dari karena inilah terbahagi segala hukum kepada tiga bahagi. Karena ini tuam tadi, kadang kan menetapkan satu pekerjaan tadi. Nah, pekerjaan itu ada atau kadada, dan dihukumakan pulang ditetapkan adanya atau kadadanya pekerjaan itu tadi. Nah, nang bisa nang kayak ini nih tiga. Bisa ada kalanya syariat, nang menetapkan nang maniadakan tadi. Bisa ada kalanya akal, nang menetapkan dan maniadakan ini tadi, pekerjaan ini tadi. Bisa adat. Lalu kan hukum itu ada hukum syariat, ada hukum akal, ada hukum adat. Jadi adat budaya itu dilestarikan selama kada bertentangan dengan syariat. Jadi memang adat nang tunduk dengan syariat agama, bukan agama tunduk dengan syariat adat. Nah, dengan adat, tetapi adat nang tunduk dengan syariat agama. Lalu supaya tidak ini bentrok antara hukum syariat dengan hukum adat, maka dicarilah kolaborasi yang tidak bertentangan dengan akal akidah. Contoh, banyak contohnya di negara kita ini, nang adat ini telah nang adat kebiasaan tuh dikolaborasikan dengan syariat supaya kada bertentangan dengan akidah. Kayak kita bermandi-mandi lah, yalah 7 bulanan, ya kah? Nah, ada itu. Nah, itu bermandi-mandi 7 bulanan tadi, ini kan adat kebiasaan kita orang benua. Bila orang batianan Mandaring hanya repugaan batianan, nah
Bila inya sampai 7 bulan diadakan kebiasaan kita mandi. Nah syar'i kan kada berbicara ini. Nah, lalu dikolaborasiakan mandi-mandi ini supaya bernilai ibadah. Lalu bersalawatan, lalu baca Quran, lalu ada sedekah, lalu ada baca 2 salamat, ya kah? Itu ngarannya adat nang dikolaborasi dengan syar'i. Sedekah disyariatakan gak ada? Memberi orang makan syariatakan. Bersalawat disyariatakan gak ada? Disyariatakan. Berdoa selamat dianjurkan gak ada? Dianjurkan. Silahkan kumpul orang banyak, lakukan mandi-mandi, di sana ada salawat dibaca, di sana ada sedekah dilaksanakan, di sana ada 2 selamat dibacakan. Nah, nang kada boleh itu nang mubazir dan menampakkan aurat kepada nang kada mahramnya. Lalu mandi-mandinya di mana? Dalam rumah. Nang menontonnya berbinian beretaan, sah saja, bacakan salawat. Amun kita mandi di palatar, lalakian banyak melihat, kada mahram ngarannya. Bininya kada mahram lalu jadi haram. Bini jadi haram lalu jadi dosa, kan gitu ta. Ininya aja nang dipilah. Ko lupa apa, jangan kan mandi, marungkop aja boleh. Mandi, Kang Agus sendiri. Boleh jangan pian mandi bini boleh. Boleh aja kan nyaman juga leh. Lakinya nang memandiin ini apa? Balaki kada, babini kada, siapa nang memandiin? Nah, ini parlu juga ini. Kayak. Amat juga. Mudahan kita nilah bahagia dunia akhirat. Tak kumpul lawan laki bini kita dunia sampai ke akhirat. Tenang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nah, sampai sini aja dulu lah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang kita kaji malam ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami, dosa suami kami, dosa anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa badligh wa taqabbal sawaba ma qara'na minal Qur'anil azim wa ma fa'alna min anwa'il khairat fi hadzal majlis.
hadiyatan balikatan rahmatan nazilah barakatan syamilah wa sadaqatan mutakabbalah ila ruhi sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li jami' azwajihi wa zurriyyatihi wa jami' sahabah wal qarabah wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin jami'il malaikat muqarrabin wa li jami'il fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin wa sadasu bi'al muhaqqiqin wa ila arwahi jami'il awliya kama syari' wa magharibiha khususan ila ruh al-arif billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa ila abina wa umina wa maghfir lahum warhamhum wa afihim wa afanhum Allahumma anjalir rahmah wal maghfirah wa syafa'ah min ahlil qubur Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum Ya Allah.